namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, I'm the title like was going Mr. Post, the Tower Man. Of course, loyi nga ta hi khe n'wi linka na kokwana Africa, and also Soligeza Nukeri. Yeah, of course, a big fan ya was going Mr. Post. Yeah, kahle kahle so siya hina and stuff like that. Yeah, so the 20 November if ka tsara a post yo karhi ani hi vonile na vona ku hungu ri trenda ri ya kwini ka Gaza and stuff like that. So hi ta vuya afterwards ka post leyi nga fika a yi tsala kwalano ho hi sungula hi ya ka comment leyi ni hi lavaka la first, and then hi kota ku vona ku kahle kahle ku famba yini ku sala yini ndhawu leyiwa. Oh yeah, okay. Ya hina ni mchanga kwalana, as you can see fika msoko na leriya ro bifa Africa dyaba. I was like, what's happening? ro bifa Africa, what? And then ufika pfuna ka ti-comments ku nga vheta swilo ku swo kahle kahle ndhawu leyi ku na mhaka ndhawu leyi ku na mhaka. So Soligeza Nukeri of course i tlhela a continue a tsala ku a nga tweliwanga, as you can see kwalano. Okay, a hi continue hi hlala hi ta vuya again hi ta vulavula kahle. Then mchangana kwala tlhela fika kumisa ku u ta endla ti-live lembe hinkwaro hi timombiselo letiya ta yena Africa, mbilu yi kha yi tsandzeka ku amukela, as you can see kwalano. Then Soligeza Nukeri he came back again and wrote phela ku biwa muti hinkwawo, as you can see. I was like, what's happening here, what's happening? So ku hi hungu leri nga laha veri kokwana Africa yi bifiwile ku hi leswi nga ku kombisiweni laha. Yona i khale khe hi swona of course i kha endla ti-live videos yi humesete swihundla swo tala ngopfu ka ti-live videos, ti-videos ti kona kwala ka channel hi swi vonini. So as it turns out va yi bifini ku ya hi na hi Soligeza Nukeri big fan a swi confirma kwalano. So hopefully i vulavula ntiyiso. Loko very defense ti va ti kha ti nga twi kahle, ti va ti kha ti nga twi kahle lomu kuma ku yi kha yi hlaseriwa hosi ngoma Mr. Post, yi kha yi nga vuli nchumu and stuff like that. So loko swona a ri hitsi kokwana Africa a yi ti prepare ku beef ya vava phela beef a wu yi pfali live, a yi vutisi vo Gagashi vo Manyangatsi. So a yi va vutisi ku ya i nga tsala ti-post mara or endla video nge ngoma a yi siveki simple because yi ta ba everywhere, yi ta ba everywhere. Loko va yi vona va bisa, vanhu loko va nghena ka ngoma va bisa, va vona va karhi bava va bisa hi vomu. So a ri hitsi tanihi leswi ni swi vona kwala na kombisa ku before munhu hinkwawo hi ta khe hi vona swona of course swi kha swi endlisa ku yini and stuff like that. Even then se hi tlhela hi vuya ka post leyi nga ku ni hlamariseni yona. So hi wrote Mr. Post ngoma dyaba leyo bifa mina ne hi yona artist yi ri yoxe yo bifa fan ya yona. I was like what? As you can see kwalano, so Soligeza Nukeri i bifiwini and swa n'wi tsakisa na yena. So a ni tivi, I'm not sure if it's the right thing. I don't know guys, I don't know leswi a nga fika kombisa swona mara so far tanihi leswi mi nga swi vona laha a ve ri swandla yi bifiwa kokwana Africa. And then of course hi tlhela hi vuya ka post yin'wana ka hi vona a hi tsarini ya la in overall kha kombisa ku ena risimu ra Bambara ri yiviwa hi mhaka ku va ku na xilayinani xo karhi xi va kha xi yelana na risimu rin'wana ra khale. As Master T leswi a ni swi vurini ka mhaka leyi kokwana Dayana mte munhu loko a ku yena twini ku ivelo risimu i fika a raise mhaka hi leswi a ni kombisa swona, munhu or an artist. And I have a reason for that because once se Master T o za ti nghenisa ka swilo leswi swi ta tlhela swi hlupha mina because ku na tinsimu to tala ti nga ta yelana, va ta tlhela ku Master T why nga endli video ku ya Evie, why nga endli video ku ya Evie. So artist or munhu loko a twini ku yena i yiveriwini i fika a raise mhaka hi yo yi nga ta hi olovisela swilo guys. Then from there ku hi nga ta kota ku va hi analyze ku fanele ka kokwana Dayana a yi te yiveriwini, even then hi analyze swilo. So artist a yi ti yoxe ku swi ta tlhela swi hlupha mina tinsimu ta ha to yelana and ti tele tinsimu ti yelana ka Gaza mi kuma ku tilayini to karhi ti fika ti yelana. So swi ta fika swi hlupha mina mara mhaka leyi. So what we can do i ku hi yimela swilo swo ntsena guys, hi swo sweswo. Loko artist yo vula yi yiveriwini you can mention me, then hi nga kota ku va hi analyze hi ku xana i ntiyiso or a hi ntiyiso na, even then hi yingise na context ya track hi twa ku swa fambisana na mhaka leyi. So hi leswo loko u ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe. Ahe tsinya vantshwa e ta tshemba i nga believe na producer laniwa la ku ya endla album a ni na nkarhi wa ku n'wi hakela hi mali ni ya n'wi nyika majenje la. Se mi ta swi vona ku ta va ku ri evidence loko a chataka
ni n'wi bifa kwala ndzhaku ka studio xa ye kwala na hakele hi majenje ngwenya leyi